الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan pe dir mwa, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Akram, se Al-Karim. Chers frères et sœurs, mwa, selwi ki ena iman, mo kone, alhamdulillah, ki ofe sa de nom la, depi zot mo radikal karama, dan langaz arab, zot signifikasion se zenere, zot signifikasion se dou. Nou finn get ansam ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn le nom Al-Karim trwa fwa dan Koran. Ladan, dan Sourat Al-Infitar, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. E enn fwa dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn le nom Akram, kot Rabbul Alamin dir, اقرأ وربك الأكرم. Lir par to Rab ki pli zenere. Chers frères et sœurs, nou ti get ansam sa de nom la antan ki enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. So signifikasion se, sa Rab la li zenere, sa Rab la li zenere lor bann rekonpans ki li pou donn sa insan la. Kouma, kan nou ti get lor lefe ki li fer lor nou iman, Allah subhanahu wa ta'ala, so zenerozite, chers frères et sœurs, se ki pou enn zanfan, pou enn zanfan, mem enn zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li pou aksion ki li pe fer. Hadith ki nou ti site, se kan sa mama la, li pran so ti baba, li montre le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rasulallah, O Mesaze d'Allah, أعليه حج, eski ena hajj lor li? Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, نعم، ولك أجر. Wi, ena hajj lor li. E to osi to pou et rekonpanse. An dot mo, chers frères et sœurs, nou pe trouv zenerozite sa Rab la, se li rekonpans enn zanfan ki fer enn bonn aksion, me selman li pa pran li sanksion pou bann erer ki li fer, osi lontan li pa atenn laz de la piberte. Chers frères et sœurs, sete leson ki nou ti pran vandredi le 25 zanvie, alhamdulillah. Le nom ki avek nou pou azordi, chers frères et sœurs, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ولله الأسماء الحسنى, kat plas dan Koran, pou Allah subhanahu wa ta'ala, bann pli bon nom, e enn ladan, sa Rab la apel Ar-Raqib. Ar-Raqib. Alif Lam, Re, Qaf, Ye, Be. Al-Raqib. Sa premie let ki ofet vinn dan sa nom la, chers frères et sœurs, se lalet Ra. Alif Lam, nou amenn li dan tou bann nom. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus. Alif Lam, nou amenn dan tou nom. Donk, kan nou get le nom, nou kone Alif Lam pou bizin vini. Answit, so premie let radikal, se sa Ra la. Re, chers frères et sœurs, li trouv parmi bann let, sa ki nou apel Shamsiya. Ki vedir enn let Shamsiya? Shams vedir soley. Kan nou pe dir enn let Shamsiya, vedir kanmem ena Alif Lam avek li, kan nou pou lir li dan enn fraz, dan enn aya ki ena enn mo avan, sa Alif Lam la tonbe, nou vinn direk lor Re la. Nou vinn direk lor Re la. Ena 14 let koumsa dan langaz arab. Donk la nou pronons li Al-Raqib. Me selman kan nou lir li dan bann aya, kouma taler inshallah nou pou gete, so Alif Lam tonbe, nou al direk lor lalet Ra. Qaf, bann huruf al-qalqala, bann let ki nou tir dan lagorz, ena sink koumsa. Ye, ki form parti dan bann harful illa, bann let ki dan lang nou, nou dir zot feb, parski zot esanze ant alif, waw, ye, zot san sanze avek ba, ki li osi trouv parmi bann let ki nou fer sone kan zot trouv alafin. Ar-Raqib. Ser frer ser, an premie pou enn selwi ki ena iman, kan nou kone se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou tir alif lam, nou tir sa ye la. Nou res avek raqaba. Re, qaf, be. Re, qaf, be. Se atraver sa trwa let la ki nou koumanse, kouma nou abitie, se nou get dan langaz arab, raqaba, kan nou met zot ansam, ki so signifikasion? Enn parmi so de signifikasion, ser frer ser, raqaba ve dir le surveillant, enn kikenn ki surveye. Nou pran li dan langaz arab la, nou pa pe dir li nom Allah. Raqaba, sa mo la, sa trwa let la, kan nou met zot ansam, ser frer ser, nou bizin kone ki nou pe al lor enn surveyans la. Pou ena enn kiksoz ki atase avek surveye. Se pou sa, si nou get par exanp dan langaz arab, enn muraqib. Muraqib ki ve dir enn inspekter. Enn inspekter dan langaz arab, nou apel li enn muraqib. Nou met enn mim o koumansman, nou met enn alif apre re la. Muraqib. Kifer? Parski raqaba ve dir surveye. Enn inspekter ki li fer li? Li survey tou bann. Tou bann ki sou li, li surveye. Se sa langaz arab. Nou pou trouv kouma nou amenn enn let, nou retir enn let, so signifikasion pou fer letour an plas la. Li pou bizin atas an plas. Premie signifikasion ki vini avek raqaba, ser frer ser, se surveye. Deziem, se latann. Atann, atann. Sa dan langaz arab. Wi. Raqaba, nou servi li, ser frer ser, pou nou montre ki ofe ena enn moman ki to ti bizin atann. Par exanp, Mousa alayhi salam retourn ver so frer Haroun. Letan li retourne, li trouv parmi Bani Israil, ena finn koumans ador enn tivo. Li trouv ena ki'nn res avek Haroun. Mousa alayhi salam, antan ki limem, li pa donn letan, li nek trap Haroun par so labarb, li trap li par so latet, e so frer dir li, "Ya bna ummi, la ta'khudh bi lihyati wa la bi ra'si," parski li ti atrap Haroun koumsa. Sa Mousa, sa Mousa, Ezipsien. Li atrap so frer koumsa, ser frer ser, me sa ki avek nou, se zis alafin. Kan nou get alafin, get ki li dir la. "Wa la tarqub qawli. Wa lam tarqub qawli." Li pe koz avek so frer. Get ki trwa let li servi. Raqaba. Raqaba ki ve dir await, atann. Li dir, "Be, to pa'nn atann mo parol, o Haroun. To pa'nn atann mo lord." Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer ser? Se ki isi, Mousa alayhi salam servi sa mo la, raqaba, ki ve dir atann. O Haroun, to pa'nn atann mo lord. An dot mo, ser frer ser, raqaba, dan langaz arab, li ena sa de signifikasion ki avek nou la. Enn surveyan, deziem se latant. Enn moman dare, enn moman atann. Sa kote langaz. Nou al lor nou deziem etap, se kouma mo kone ki Ar-Raqib, se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer ser, sa nom la, li mansionn trwa fwa dan Koran. Li mansionn trwa fwa dan Koran. Enn, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Isa alayhi salam. Li pe koz avek Isa alayhi salam. "O Isa, eski twa ki finn dir bann dimoun, pran twa avek to mama kom bann ila, kom bann die?" Isa alayhi salam reponn, "Ma qultu lahum illa ma amartani bih." Wala, be mo pa'nn dir zot exsepte sa ki to finn ordonn mwa. "An i'budullaha rabbi wa rabbakum." Ador Allah, mo Rab ek zot Rab. "Wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim." O Allah, mo ti pe survey zot tan ki mo parmi zot. "Falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib." Donk, de la, ser frer ser, get bien lor re la ki vini enn shadda. Parski regleman tajwid ki vini, nou dir anta ar-raqib, non, أنت الرقيب. Sa T la rant dan sa re la. Isi, Isa alayhis salam pe dir, "O Allah, أنت الرقيب عليهم." Se twa ki Ar-Raqib lor zot. Isa alayhis salam pe dir, "O Allah, se twa ki ti Ar-Raqib lor zot. Kan to finn pran mwa, kan to finn pran mwa, se twa ki ti pe kontign Ar-Raqib lor zot." Nou vinn avek so signifikasion. Deziem plas ki li mansione dan Koran, ser frer, ser, e sa, alhamdulillah, enn de bann aya ki nou kapav dir, nou fasil pou nou mazinn li, Soura 4, Soura Nisa, ayat nimero 1, kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa ki li ti pe amenn sa ki nou apel Khutbatul Haja, li ti pe lir trwa aya. Enn, dan Soura Al Imran, deziem, se sa aya la, e trwaziem dan Soura Al Ahzab. Ayat ki avek nou, se sa, dan Soura Nisa, ayat nimero 1, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. O bann dimoun, ador zot Rab ki finn kre zot depi enn sel nafs. Allah subhanahu wa ta'ala, alafin de sa ayat la, li dir, إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li Ar-Raqib lor zot, e kan nou get li so signifikasion isi, obzerve, vedir li pe sirvey zot. Sa se enn parmi trwa plas ankor, ser frer, ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa nom la, e trwaziem plas, se dan Soura Al-Ahzab, ayat 52, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, وكان الله على كل شيء رقيبا. Mazinn sa ayat la, ser frer, ser, parski taler, inshallah, nou pou revinn avek li. وكان الله على كل شيء رقيبا. Me sa ki avek nou, se sa trwa plas la ki Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa nom la dan Koran, pou fer nou kone, o twa selwi ki ena iman, kone parmi bann nom to Rab, se Ar-Raqib. Ser frer, ser, mo finn konn ki trwa plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone parmi so bann nom se Ar-Raqib. Mo finn kone ki dan langaz arab, li ve dir sirveyan e li ve dir enn moman dare, ve dir atann. Me sa ki pli inportan pou nou ankor, se ki so signifikasion antan ki enn nom, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, enn de bann savan de langaz arab, Az-Zujjaj, li dir, Ar-Raqib, se limem ki sirveye. Pena nanye ki esap a so sirveyans. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki sirveye. Li met lanfaz lor la pou li dir, لا يغيب عما يحفظ. Pena nanye ki sape kan li pe sirveye. Li pa kouma mwa, kan mo sirvey enn kiksoz, par exanp, kan mo pran shift 6 er tro to ziska 6 er gramatin, 8 er mo lakaz, we, tou pe pas bien laba? Non, pa kalite sirveye la, li. Sa Rab la, li pa sirvey koumsa. Sa Rab la, li sirvey lamwinn aksion ki ou fer. E li kontigne e li dir, sa savan la dir, e get Allah ki fer nou kone dan Soura Qaf, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Raqib. Pena enn parol ki zot dir, exsepte ena enn Raqib ki pe anrezistre sa la. Vedir sa Raqib la, ki kalite li pe sirvey nou, ser frer, ser, ki li finn deleg bann lezot kreatir, vey li bann parol ki li dir. Mwa, antan ki kreater, mo kone ki li pou dir. Me twa, de to kote, aster vey bien ki li pe dir. Me ki kalite li pe sirvey nou alor? Pran li bien, ser frer. Eski kikenn parmi nou doute ki parol ki nou dir, Allah pa tande, Allah pa kone? Allah kone, wi, non? Answit, li met enn anz pou ekrir sa. Pou ekrir sa. Mo pe rant dan enn plas, devan laport, bann la pas tou laparey ar mwa. Ok. Mo al dan enn lezot plas, zot pas mwa dan lot laparey, gete. Abe, li pa fek fouy mwa laba, li pa'nn gagn nanye. Li ti bizin fini gagne laba, ou refouy mwa ankor. Non, ou kone, isi, kontrol sever. Korek, mo aksepte, mo ale. An la, kontrol sever, mo aksepte. Be kifer mo pa pe konpran ofet ki sa Rab la, li finn servi lemo Raqib pou fer mwa kone kan to pe koze, kone ena enn Raqib pe sirvey twa. Malgre ki sa Rab la, li deza kone ki to pe dir, ki to pe fer. Be ki kalite li pe sirvey nou alor? Eski mo ankor pe krwar mo aksion pe al dan vid, ser frer? Eski mo ankor pe krwar ki bann aksion ki mo'nn fer zordi, ayo, zordi leve, lekor kraz kraze vandredi. Ah, bann vandredi mor. Pena vandredi mor. Pena vandredi mor. Pena wikenn. Tou zour se zour. Swa li pou nou, swa li kont nou. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, parmi bann signifikasion, Imam Ibn al-Hisar, rahimahullah, li dir, Ar-Raqib, selwi ki sirvey tou aksion, saki sou so sirveyans, ki li swa an zeneral oubien dan le mwinn detay. Li presiz li, li dir, jumlatan wa tafsila. Tafsil vedir an detay. Sa Rab la, kan li pe veye, li pa pe zis gete, ah, to'nn dir sa. Non, non, non. Li pou gete sak mo ki nou'nn dir. Li pa pe gete, ah, to'nn fer sa. Non! Lamwinn aksion ki nou'nn fer dan lamwinn detay, sa Rab la pe sirveye, ser frer. Se sa Ar-Raqib. Se sa ki pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom, se pa zis nou dir Al-Basir, li'nn trouv mwa. Wi, Al-Basir, li'nn trouv mwa, li vre. Me selman, anmemtan, parmi so bann nom, se Ar-Raqib. Li pa zis inn trouv twa, me li pe sirvey twa lor lamwinn detay. Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir, kan enn selwi ki ena iman finn kone se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, li finn konn ki plas dan Koran Allah mansionn li ek so signifikasion, kestion ki li poze vedir, kouma mo viv avek sa nom la? Li bon nou rapel noumem, ki li swa enn mouvman okler oubien an kasiet, bann parol ki nou dir, Ar-Raqib kone, wi, non? Ar-Raqib kone, ser frer. Et sir de sa. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Souratul Baqara, ayat 235, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Repran li, wa'lamu, e kone, twa o insan, pe koz ar nou la. E kone, anna Allaha ya'lamu, ki Allah kone, Allah konn ki ete, ma fi anfusikum, sa ki dan nou nafs, sa ki nou pe panse la la, sa ki nou pe desid pou fer la, Allah kone. E ki li dir? Fahdharu, pran prekosion avek sa. Pran prekosion avek sa. Ser frer, ser, mo pankor dir. Ser frer, ser, mo pankor fer aksion. Allah inn fini kone, wi, non? Be ki kalite li pe sirvey mwa? Kan nou get bann sirveyan ki ena lor later, fode aksion pran plas pou zot al kone. Me sa Rab la, li konn ki ena dan nafs. O Allah, be si to pe konn ki pase dan nafs, be aksion la ki kalite plis to pou kone alor? Se pou sa ki li dir nou, fahdharuhu. Fer bien atansion selman. Pran to prekosion. Parski depi dan to nafs, depi to'nn pans pou fer sa, Allah deza kone li. Be kalite sirveyan sa? Li pa enn sirveyan ki pe vey zis nou bann aksion andeor, ser frer. Ser ser, li pe viz sa ki andan nou la osi. Sa osi li pe vize. Sa osi li pe sirveye. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Ghafir, kan li dir, "Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma." O Allah, tou kiksoz ki ena, to finn anglob li avek to pitie, tou kiksoz ki ena, to finn anglob li avek to ilm, to konesans. An dot mo, pena enn kiksoz ki pase, exsepte Allah kone. Exsepte Allah, Allah kone ki fer, parski so konesans deza konn sa kiksoz la. Sa Ar-Raqib. Vedir tou kiksoz, li pa pou bizin met kamera li. Li deza kone. Li kone parski se li Ar-Raqib. Li pe sirvey depi andan dimoun la. Be deor la ki kalite li pou pli okler alor? Deor la ki kalite li pou pli okler? Nou kontigne, ser frer, ser. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Jibril alayhi salam vinn avek li, dir li, "Ya Muhammad, o Muhammad, fa akhbirni anil ihsan, fer nou kone al-ihsan se kwa?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak." To ador Allah koumadir to pe trouv li. Get sa diferans ki vini la la. Ka'annaka, ka'anna, sa kaf la an arab nou apel sa kaf li tashbih, vedir resanblans, vedir fer koumadir to pe trouv Allah. Ka'annaka tarahu. Me selman si to pa kapav fer koumadir to trouv li, get Leprofet ki dir, "Fa in lam takun tarahu, fa innahu," inna, inna, sertennman. "Fa innahu yaraka," be sertennman li, li pe trouv twa. Pa fer koumadir li pe trouv twa, non, sertennman li pe trouv twa. Get sa diferans ki vini la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, esey devlop twa dan sa leta despri la, esey met twa dan sa mood la, koumadir to pe trouv Allah. Be si to pa kapav fer koumadir to pe trouv Allah, be kone li, li pe trouv twa alor. Kone li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe trouv twa. Be ki kiksoz sa Rab la pa pe sirveye lor sa later la, ser frer? Ki kiksoz Ar-Raqib, nou pa dir pa pe trouve, Al-Basir pe trouve li, me pe sirveye, pe sirveye. Ki kiksoz alor? Nou kontigne, ser frer, ser. Se sa, boukou bann sitiasion, bann parol ki sot dan nou labous. Se kwa Ar-Raqib? Ar-Raqib, ser frer, ser, kan nou kone ki li sirveye. Be get ki li dir nou dan soura 14, dan soura Ahzab. Dan soura Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba." Se sa ayat ki o koumansman nou ti dir, mazinn li bien. Ki vedir kulli shay? Kulli shay, ser frer, ser, si nou zis get isi, li vedir tou kiksoz. All things. Tou. Ki vedir tou? Me tou vedir tou. Eski ena kit eksepsion dan lemo tou? Pena eksepsion. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, sertennman, li Allah subhanahu wa ta'ala lor tou kiksoz ki ete, li Raqib. Tou kiksoz li pe sirveye. Tou kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala pe sirveye. O donk, ser frer, ser, pran li koumsa. Eski pwason dan lamer apel enn kiksoz sa? Nou tou pou dir wi. Be si li apel enn kiksoz, Allah pe sirvey li, wi, non? Pran li, ser frer, ser, sa ti moustik ki pas lakaz kot nou la la. Apel li enn kiksoz sa? Allah subhanahu wa ta'ala pe sirvey li, wi, non? Koumsa mem, esey mazinn tou kreatir ki ena. Li form parti de kulli shay, wi, non? Lefe ki li form parti de kulli shay, kone Allah subhanahu wa ta'ala pe sirvey li. Anmemtan, ser frer, ser, pran li koumsa aster. Dan soura Ibrahim, ayat 42, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun." Zame to panse ki Allah li ignoran de sa ki bann zalim pe fer. Sa kan mo'nn konpran le nom Ar-Raqib, se kisannla. Kifer, ser frer, ser? Parski isi nou retourn dan deziem signifikasion dan langaz arab di mo raqaba. Deziem signifikasion dan langaz arab di mo raqaba, li vedir atann, latant. "Wa lam tarqub qawli." To pa finn atann mo parol, o Haroun. Raqaba vedir atann. Ser frer, ser, azordi, kan nou get par exanp ki pe pase dan bann pei kot ena mazoriterman bann selwi ki ena iman, nou kapav dir, "Eh, Allah pa trouve ki pe pase laba." Tann bien ki to pe dir selman. Tann bien ki to pe dir. Twa, fodre to tann dan linformasion pou to kone ki pe pase laba. Ar-Raqib deza kone ki pe pase laba, wi, non, ser frer? Ar-Raqib deza pe sirvey tou ki pase laba, wi, non? Me anmemtan, kan mo'nn kone mo Rab, so nom se Ar-Raqib, li pe sirvey zot bien, anmemtan mo kone Ar-Raqib, li pa prese, li atann. Lakoz sa zot pe kontigne. Lakoz sa zot pe kontigne. Ar-Raqib, li pa prese, li. Parski dan signifikasion so nom mem ena kwa? Li atann. Se pou sa ki nou trouv sa, ser frer. Parfwa, ena kapav poz kestion, "E pourtan, get sa, kafir kouma pe fer domine ek mousilman?" Be kite. "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun." Fodre pa to panse ki Allah li ghafil, li ignoran de sa ki bann zalim pe fer. Sa Rab la, li kone, ser frer. Sa Rab la, li kone, parski se limem Ar-Raqib. E parmi signifikasion Ar-Raqib, se li pe sirvey zot tou bien. Si li pe sirvey mwa bien, kone Netanyahu osi li pe vey bien. Ariel Sharon si li pe vey bien. Bush si li pe vey bien. Assad si li pe vey bien. Tousala ladan. Tousala ladan. Be kan li pe sirvey zot bien, kan zot pe fer domine, Allah kone, wi, non? Allah kone. Me selman Ar-Raqib, parmi so signifikasion ki li fer, li prese, li atann. Li atann. Nou le konpran li dan enn lot fason, pran li lor nou. Pran li lor nou, ser frer. Nou finn deza tir sa lexanp la. Kan Ali radiyallahu anhu li amenn enn personn ki finn kokin ver Omar radiyallahu anhu. Kan finn chek temwagnaz, finn chek kiksoz ki linn kokin, finn chek tou, trouve bizin koup so lame. Omar radiyallahu anhu dir koup so lame. Voler la dir, "Oh Omar, premie fwa mo kokin to koup mo lame?" Li pran laparol. Li pran laparol. "Oh Omar, premie fwa mo kokin to koup mo lame?" Omar radiyallahu anhu get li, dir li, "Pa premie fwa to kokin twa." Premie fwa Omar trouv li la. Sa Omar radiyallahu anhu. Se sa ki apel al-firasa. Al-firasa, se kwa, ser frer, ser? Se enn kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sertin dimoun, zis li gete, li trouve, li kone. Pa bizin li vini poz ou kestion. Li zis gete koumsa. Nou pa pe dir devin la, hein? Nou pe dir devin la. Omar radiyallahu anhu, parski al-firasa li baz lor bann ayat Koran, bann hadith, li tir enn dediksion, bazan lor la, li dir sa. Omar dir li koumsa, pa premie fwa to kokin. Li dir li, vremem, pa premie fwa. Ale, al koupe lame. Ali radiyallahu anhu vinn avek li, dir li, oh Omar, be, premie fwa to trouv li? Li dir, wi. Li dir, be kouma to kone pa premie fwa li kokin? Li dir li, oh Ali, li pa dan prinsip Allah, kan enn dimoun fer enn aksion premie fwa, Allah devwal li deswit. Li dir, sa se pa prinsip Allah. Sa se pa prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Ar-Raqib, li atann. Atann dimoun la repantir. Tansion, li demann pardon. Si devwal li le premie kout. Non, non, sa Rab la atann. Deziem kout, li refer li. Ar-Raqib atann. Li pe kontign survey li selman, wi, non? Trwaziem kout, Ar-Raqib kontign surveye. Li kontign atann, wi, non? Letan dimoun la kontigne, 7, 8, 9, 10. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala fer li kit enn tras enn zour kan li fer sa. Lerla ki bann la gagn li. Lerla ki gagn li, ser frer. Me selman, pran li lor noumem. Premie fwa nou ti fer enn pese, tou dimoun ti fini kone dan lakaz. Sa dimoun ki premie fwa inn fime la, kan li rant lakaz, kone konbien pasti lamant li fini pas dan so labous avan li vini? Premie kout mem, kouma li, bann inn fini, non, se nek apre, deziem kout, trwaziem kout, li koumans kit tras ti papie glase dan pos. Li koumans kit tras ti 20 sou dan pos. Be, ki pe arive lerla? A se moman la, parski le premie kout, bann la pa pou gagn twa. Kifer bann la pa pou gagn twa? Bann la pa bet, me se Ar-Raqib so prinsip sa. Le premie kou, li pa fer dekouver erer ki to'nn fer. Atansion, to demann pardon pou sa. Get Ar-Raqib kouma ete. Pa zis anver bann zalim aster, anver nou osi, ser frer. Sa Rab la, kan nou fer enn pese, se sa Ar-Raqib. Li'nn survey nou, li kone nou fer sa, wi, non. Me li atann, to pou repantir. Si to repantir, mo pardonn twa. Mo kontign kasiet li. Deziem fwa to refer li, mo repardonn twa. Mo pou kasiet li. Demann pardon selman. Trwaziem fwa, me le setiem kout, witiem kout, kan bagay la, bann la pe kontigne. A se moman la ki Allah subhanahu wa ta'ala fer li. Donk, ser frer, ser, sa se le nom Ar-Raqib. Parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou finn trouve site trwa fwa dan Koran, kan parmi so bann signifikasion, se enn kikenn ki pe surveye e osi enn kikenn ki atann. Kan nou pe dir li atann, sa Rab la ena so sazes ki fer li pa pe trap sa bann dimoun la deswit, ki li swa enn krwayan kan li'nn fer enn erer, oubien mem enn zalim kan li finn fer domine. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki avek nou pou azordi, se enn parmi bann nom ki explik nou bann lezot nom. Se enn parmi bann nom ki explik nou bann lezot nom. Ki nou pe rod dir par sa? Dan nou introdiksion, alhamdulillah, nou ti explike, tou grander pou Allah, ki ena bann nom Allah, kan nou pran zot, nou pou bizin aplik zot dan bann lezot nom pou nou konpran li. Lexanp, Al-Azim. Azama. Azim ki ve dir Subhana Rabbi Al-Azim. Azim ki ve dir, ser frer, ser, Al-Azim, enn kikenn ki gran. Pa gran par latay, me gran par ki ete, par bann kiksoz ki li'nn fer. Kan nou get sa lesiel la, pena okenn felir lor la. Pena kolonn ki pe tini li. Depi kan sa? Depi lakreasion li koumsa. Kan nou get sa insan la, ki ofet kan so lizie finn afekte, li servi enn linet. Bann la dir li bizin, me personn pa kapav dir nou pou retourn tann lizie kouma to'nn gagne. Non, parski sa, nek sa ki'nn donn mwa sa, Al-Azim, le gran kreater ki'nn donn mwa sa. Koumsa, ser frer. Koumsa, kan nou get tou bann kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, nou trouv grander. Lot lexanp, se konsernan so konesans. Konsernan so konesans, nou fek pas lor la. So konesans, se pa zis li get nou ki nou'nn fer, me selman li konn andan nou, wi, non. Me ki grander sa konesans la? Ki grander sa konesans la? Letan nou gete tou bann nom Allah, kan nou aplik Al-Azim ladan, nou trouv li pli gran. Parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Wasi'. Al-Wasi'. Alif lam, waw, alif, sin, ain. Al-Wasi'. Parey kouma nou abitie dir li, alif lam la, li pou vini mem. Sa alif la, li vinn apre premie let. Sa waw la, li form parti de trwa let radikal, so sin avek so ain. Wasa'a. Kan nou tir alif lam, nou tir premie, deziem alif ki mansione dan sa nom la, vedir ki trouv apre waw la, dan langaz arab, wasa'a vedir Larz. Lekontrer de etrwat. Kan mo get enn koulwar, mo trouv ki de dimoun pa kapav marse kot a kot ar sa. Les mwa mars divan, apre to swiv mwa. Ki fer? Koulwar la inpe sere sa. Me selman kan mo trouv enn koulwar, sa grander la. E koulwar mem sa. Ki'nn arive? Mo'nn etone kan mo'nn trouv li gran. Mo'nn etone kan mo'nn trouv li gran. Se sa ki vedir wasi', gran. Parey koumsa mem, ser frer, ser, demin mo desann dan enn plas, vinn gete, mo fek pran later. To pran later kot sa? Vini, vini, letan mo gete, mo get sa grander la. Me kot li ete, kot li koumanse? To trouv laba la, kot sa kolonn la, laba li koumans laba la, to get tousala la, ki sa grander la li ete, ki fer sa? Parski mo trouv so grander dan ki fason? So larzer ki li ete. Sa grander la, wi, se sa ki nou servi dan langaz arab, nou servi lemo wasa'a. Wasa'a vedir enn kiksoz ki bien, li pa sere, sa inn etale. Sa li bien gran. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kouma enn de bann savan de langaz arab, li, rahimahullah, Al-Jawhari, li dir, konsernan wasa'a, li dir, se enn kikenn ki fer zefor ek li ena larzan. Oubien kikenn ki ena larzan. Wi, nou servi sa wasa'a la. Par exanp, dan soura 65, soura Talaq, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati." Dhu sa'a. Kan nou get so tradiksion, wealth. Kas. Kas. Or donk, sa de signifikasion la, enn, lekontrer de etrwat, larz, deziem, enn kikenn ki ena larzan. Isi, nou pe dir li kote larzan, parski sa kote insan, dan langaz arab. Me selman, kan nou pran li, taler, inshallah, nou amenn li enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se, li vedir, ser frer, ser, enn kikenn ki ena enn kiksoz ki pou profit bann lezot. Ki pou profit bann lezot. Me la, nou res dan langaz arab, wasa'a, nou servi li dan langaz arab pou nou dir si enn kikenn ena kas, ou premie signifikasion, sa ki plis avek nou, se kan enn kiksoz li pa etrwat, li pa sere, vedir enn kiksoz ki bien larz. Ser frer, ser, sa nom la, le nom Wasi', Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li set fwa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li set fwa dan Koran. Parmi bann plas, dan Souratul Baqarah, ayat 115, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walillahil mashriqu wal maghrib, fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah, innallaha wasi'un alim." Wasi'ul alim. Allah subhanahu wa ta'ala li wasi' e li alim. Ser frer, ser, nou pou gard lemo wasi', wasi' koumsa mem, parski wi, si nou pou esey tradir li, li pou vinn elarzi, li pou vinn larz, me selman, ofet, se parmi bann nom ki nou pa tradir li literalman, me nou esey pran so signifikasion dan limem. Parski sa nom la, nou servi li pou explik bann lezot nom Allah. Isi, li pe dir nou Wasi'un Alim, me sa ki avek nou, se enn parmi bann nom Allah. Nou kontigne dan Soura Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kana Allahu wasi'an hakima." Allah subhanahu wa ta'ala li wasi', me selman lor ki ete? Lor so sazes. Hakim. Lor so sazes, Allah ki ete? Wasi'. Inshallah, dan kelke minit, nou pou kontign explik sa. Me la, et sir ki se enn parmi bann nom Allah. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kouma nou finn dir, Allah subhanahu wa ta'ala, dan ankor sink plas dan Koran, li amenn sa nom la. Me ki li vedir antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala? Mo kone, mo Rab, so nom se Wasi'. Wasa'a dan langaz arab vedir elarzi. Li mansionn set plas dan Koran. Me selman, kan pe dir mwa mo Rab parmi so bann nom, ki so signifikasion, Ibn Jarir rahimahullah, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala wasi'un bi fadli, fa yun'imu bihi ala man yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala, li etal so faver e li akord li a sa ki li kontan, a sa ki li oule. Wi, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, li wasi'un bi fadli, so faver. So faver li etal li. Touletan nou tann sa. Soley lev pou tou, pou tou. Touletan nou pran li koumsa. Me selman zame mo'nn reflesi, ofet, kisannla finn fer sa soley la lev koumsa pou zot tou? Kifer li pa fer sa lev zis pou bann ki ena iman? Kifer li pa fer sa? Get so faver ki li fer sa rob la. Tou so kreatir bizin gagn li, wi non? Get so wasi. Pourtan, ena ladan pou servi sa soley la pou fer shirk. Pou fer shirk. Servi sa soley la pou met adorasion avek li. Me se pou met asosie avek li. Me selman sa rob la ki li fer li. Li kontign les li profite ek soley la, wi non? Sa. Get so wasi sa rob la, se kwa? Sa wasi la, se ki so faver li kontign donn sa insan la. Wi, ser frer, ser, demin lapli tonbe. Demin lapli tonbe, kan nou gete, ofet, lapli la tonbe, kisannla ki profite? Zis bann ki ena iman? Non, mem enn kafir pou profite avek sa. E li pran delo la, li al fer shirk, wi non? Me selman Allah subhanahu wa ta'ala kontign donn li, wi non? Li wasi lor so bann faver li. Li pou kontign done li. Sa rob la, li pou kontign done. Nou kontign, ser frer, ser, kan nou get Imam Al-Qurtubi, rahimahullah, ki li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li wasi lor so bann lalwa din. Li pa met okenn lalwa ki enn personn pa kapav tini. E sa, dayer, inshallah, kouma nou pou rant lor lefe ki li fer lor nou iman pou nou termine, ser frer, ser, nou pou konpran li. Me selman la, sa ki avek nou, se kone Allah subhanahu wa ta'ala li wasi. Ser frer, ser, avan nou rant lor lefe ki li fer lor nou iman, pran li koumsa. Kan nou gagn avek enn dimoun, sorry, lexanp la li koumsa, ki bone. Ki apel bone? So lespri blok an plas. Fasil fer li konpran? Me selman kouma oumem, nou abitie dir sa, to pou kapav koz ar li, parski so lespri ouver. Enn dimoun lespri ouver, to pou kapav koz ar li. Mem demin, li pa pou aksepte sa ki ou pe dir, me li pou respekte li. Li pou respekte li. Be ki nou dir, so lespri ouver. Me lespri la inn ouver li? Non. An dot mo, se enn dimoun ki li elarzi. Li elarzi. Si sa lor insan nou pe konpran li, ser frer, ser, pran li aster, konsernan nou Rab. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom, se Al-Wasi'. Lor so parol. Nou pran li, nou amenn li lor tou. Lor so sazes, lor so pitie, lor ki ete, lor so konesans. Pran li, pran tou bann nom Allah. Pran tou bann lezot nom, aplik sa nom la, Al-Wasi' ladan. Nou oule konpran li, premie lexanp. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir ladan. Inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Inna rabbaka, sertennman to Rab, wasi'un. Nou gagn nom la la? Me selman pou mo konpran sa nom la, mo pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa set plas ki li mansionn li dan Koran la, pou ena enn lot nom ki vinn ar li. Sa Rab la pa amenn sa, le nom Wasi' tousel. Parski sa Wasi' la, li pou explik maghfirah la se kwa. Maghfirah ki vedir, maghfirah vedir pardon. Pardon. Oh Allah, pardonn mwa. Wi, Allah pardonn twa, inshallah, parski sa Rab la, li pardone li. Nou pe ankouraz dimoun la. Me selman, kan mo get dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dan Surah Najm, li dir mwa, sertennman to Rab li wasi'ul maghfirah. Be so maghfirah, mo konpran, mo'nn aprann inpe. Be kifer be bizin dir mwa wasi'? Mo oule gagn lide? Ser frer, ser, lamer inn ouver. Lamer inn ouver. Enn sel fwa inn arive dan lemond sa. Pa dimande kan. Pa, lamer inn ouver kan? Nou kone kan Mousa alayhi salam pase, Faraon pas apre. Jibril alayhi salam vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, pran li bien, parski Jibril alayhi salam se parmi bann pli nob ki ena dan bann anz. Li dir, "O Muhammad, si dan sa ler la, to ti trouv mwa kouma pe pran labou, pe met dan labous Faraon, atansion, li demann Allah pardon, Allah pardonn li." Li dir Allah pou pardonn li. Subhanallah. Sa Rab la ti pou pardonn enn Faraon, ser frer. Jibril alayhi salam dir, "O Muhammad, si to ti trouv mwa dan sa ler la, kouma mo pe pran labou, mo pe met dan so labous, atansion, li demann Allah pardon." Allah subhanahu wa ta'ala ti pou pardonn li. O Allah, enn Faraon to ti pou pardone, be to pardon la ki kalite gran sa? Se sa ki li pe dir nou. Wasi'ul maghfirah. Ki kalite gran sa pardon la, alor? Sa pardon la, li gran, ser frer, ser, ki enn Faraon tou ti pe al rant ladan. Me kot nou ete azordi, ser frer? Eski moun konn mo Rab se kisannla? Se sa Al-Wasi'. Se sa Al-Wasi'. Sa nou pran enn sel lexanp. Nou pran zis so pardon. Si apartir de la, ser frer, ser, nou aplik li lor bann lezot nom Allah subhanahu wa ta'ala, be sa Rab la, kouma nou pou konn li alor? Kouma nou pou konn sa Rab la? Nou oule li dan Soura Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا." O Muhammad, dir zot, mem si zot amenn sa lamer la kouma lank, oubien to rod ankor avek li, lamer la fini, parol to Rab pa fini. Ser frer, ser, mo pe konpran ki pe dir mwa la. Sa Rab la pe koz avek mwa, pe dir mwa koumsa, sa ki kouver sirfas later, 97 poursan, sa ki to apel dilo sale la, sa ki nou apel dilo lamer la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, fer li vinn lank. Fer li vinn lank. Answit, sa ki to apel pie, zarb, li Amazon, sa ki to apel pie zarb, bann pli gran gran lafore la, pran tou zot bann pie, amenn li. Answit, lir ki Rabbul Alamin dir nou dan Soura 31, Soura Luqman, ayat 27, "ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام." Si ninport ki pie ki ena lor sa later la ti enn plim. "والبحر يمده من بعده سبعة أبحر." E to pran sa lamer ki to ena la, ki kouver later la, pran ankor set koumsa amene. "ما نفدت كلمات الله." Zot pa pou res li terminn konplet parol Allah. Parol sa Rab la ki grander alor? Ki grander, ser frer? Kan pe dir nou parol Allah subhanahu wa ta'ala. Si sa set lamer la pa pou sifi, nou pran pie, nou fer vinn plim, nou fer sa lamer la vinn lank, nou koumans ekrir parol Allah. Me parol Allah ki ete alor? Sa pa pou sifi? Me ki grander li ete? Me ki nou pe konpran, nou Rab li wasi'. Se sa, ser frer. Li wasi' mem dan so parol. Nou pe trouv Koran, "الحمد لله من الجنة والناس." Sa se parol Allah ki avek nou, ser frer. Parol sa Rab la, kone si nou pran set lamer, nou pa pou resi terminn parol Allah. Me kalite sa Rab la? Ki kalite li ete, sa Rab la? Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir, boukou fwa dan Koran, ofet, nou pou trouv le nom Al-Wasi', li vinn ansam avek Al-Alim. Wi, lexanp, enn sel nou amene. Me sinon, sa ki nou finn site oparavan osi, nou pou trouv le nom Wasi' dan sa set plas ki mansione la. Ladan pli boukou fwa, li vinn avek le nom Al-Alim. Kouma sa ki avek nou, "الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم." An dot mo, ser frer, ser, le nom Al-Alim, alhamdulillah, nou konn li. Le nom Wasi'un, nou pe fer li. Me kouma nou finn dir, nou servi le nom Wasi' pou nou explik Alim. Nou oule konpran trwaziem lexanp, se kwa Wasi'? Ser frer, ser, nou pran li pou azordi mem. Nou'nn vini, nou'nn fer Esha isi, nou pe atann leson, enn sel dimoun pa vini. Kone kisannla, mwa? Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir, inn ariv mwa enn evennman, mo pa'nn vini. Apre Esha, dan plas dir pou ena leson, frer la dir pa pou ena leson, finn ariv tel, tel kiksoz. Nou koumanse depi kote drwat. Si mo pa vini, ki ou al fer? Non, non, ou kone, be la mo retourn lakaz. Ou, si mo pa vini, ki ou al fer? Be la, lot la pou dir, non, be nou'nn fini vini, masin, nou ti pou koz koze, nou, ant nou bann madam, bann ser, tousala. Nou ti pou koz koze, ziska inn ariv 9 er 15, nou ti pou ale. Sakenn ti pou fer enn aksion, wi, non? Ser frer, ser, pran li bien. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn kiksoz ki pa'nn arive, si ti arive, ki ti pou arive. An dot mo, si mo pa ti vini, sakenn pa ti pou al fer enn aksion la, Allah konn sa ki nou ti pou al fer. Li konn ki nou ti pou al fer si enn parmi nou pa ti vini la, si mo pa ti vini. Me kalite konesans sa alor? Ki kalite konesans sa Rab la ena? O Allah, kiksoz ki pa'nn arive, zame pou ariv li. To kone si sa arive, ki ti pou arive? Sa se Rabbul Alamin so konesans. Se sa ki li dir nou. والله واسع عليم. So konesans la, li bien wasi' sa. Se sa konesans Allah, ser frer. Konesans Allah subhanahu wa ta'ala, se pa zis sa ki'nn pase, Allah konn sa ki pe pase, answit li konn lefitir. Wi, li parmi ladan, me anmemtan, kone ofe, si to pa ti fer sa, ki to ti pou fer? Allah subhanahu wa ta'ala deza kone. Me selman linn swazir sannla la, parski sannla meyer pou twa. Ser frer, ser, nou'nn koz zis lor enn sel posibilite dan enn zour la. Imazinn nou aster, ki posibilite ti pou ena lor tou nou bann aksion dan nou lavi toulezour. Zordi mo'nn al travay, be si mo pa ti al travay, ki mo ti pou fer zordi? Allah kone si to pa ti al travay, ki to ti pou fer zordi, me selman linn desid pou to al travay azordi. Wallah, be si zis lor mwa koumsa, konbien posibilite ena? Be sa ki apel insan la lor later, konbien posibilite ena pou zot tou? Allah konn tousala, wi, non, ser frer? Allah konn tousala. Se sa ki pe dir nou wasi'un alim. Be kalite konesans ena, wallah. Wallah, be ki kalite konesans? Se sa wasi', ser frer. Ser ser, se sa al-Wasi'. Pran li, met li dan tou bann non la aster. Pran li, met li dan bann non la. Lot lexanp ki vinn avek nou, malgre nou pa'nn amenn li, se kan nou ti fer le non Ash-Shakur, Ash-Shakir. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans nou pou zefor ki nou'nn fer. Be, get sa Rab la, kouma li rekonpans nou. Get kouma li rekonpans nou. Kan nou al lakaz, nou get dan ayat 265 dan soura 2, Souratul Baqara, kan li pe koz lor ayat ki nou ti amene. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Lexanp, enn kikenn ki depans 1 roupi dan semin Allah. Li koumadir li finn depans set brans. Dan sak brans ena 100, 100 roupi. An dot mo, kan mo depans 1 roupi, konbien li est egal a? 700 roupi. Li wasi' sa Rab la, wi, non? Li wasi' dan so rekonpans ki li pe donn nou, ser frer, ser, wi, non? Kouma nou ti dir ki, ofet, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan to finn debout dan namaz Esha an jamaat, koumadir to finn fer lamwatie lanwit namaz. Kan to debout namaz Fajar an jamaat, koumadir to finn fer lot lamwatie. Wallah, be mo ti pe dormi sa lanwit la. Be sa Rab la, li wasi' dan rekonpans twa. Li wasi' dan rekonpans twa. Li pa pou rekonpans twa enn pou enn. Non, non, non. Sa pa Rab la, ha. Parski sa Rab la, parmi so bann non, ena Al-Wasi'. Vedir li pou donn twa plin plin, wi, non? Li pou donn nou plin plin, ser frer. Se sa Al-Wasi'. Se sa Al-Wasi'. E kouma Imam Qurtubi, ser frer, ser, li fer nou kone, sorry, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Baqara. Me la pran li. Kifer, ser frer, ser? Parski lemo wasi' li mansionn ankor avek le non Al-Alim. Me get evennman ki avek nou. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. E zot profet vinn avek zot, se parmi bann Bani Israil. Dir zot koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir Talut pou vinn enn lerwa parmi zot. Talut. Bann la ki dir, قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه. Premie rezon ki zot amene, kouma li pou kapav vinn enn lerwa, kan tandi ki nou ki pli merite? Answit zot dir, ولم يؤت سعة من المال. Ebe, li pena kas. Get ki bann la dir la. Be li pena kas, kouma li kapav vinn lerwa? Sa'a. Depi ki mo li derive sa? Sa'a, kas. Wasi'. Zot kontigne, zot dir, zot amenn sa rezon la, zot profet dir zot, إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم. Se Allah ki'nn swazir li. Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir li e finn donn li enn elarzisman konsernan so konesans, والجسم. Answit, sa profet la kontigne, li dir, والله يؤتي ملكه من يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn so rwayom sa ki li oule. Me get par ki Allah subhanahu wa ta'ala terminn li. والله واسع عليم. Wasi'. Vedir sa wasi' la pou donn kisannla kas la? Sa ki li oule, ser frer. Sa ki li oule. Mem zot, personn pa pe dakor. Personn pa pe dakor la ki Talut pou vinn lerwa. Personn pa pe dakor. Me selman kisannla finn desid sa? Al-Wasi'. Al-Wasi' finn desid sa. Kouma linn desid sa? Mem bann la pe dir li meg-meg, li frel-frel e li pena kas. Al-Wasi', se li ki donn kas, li donn li plin kas. Al-Wasi', se li ki fer vinn gran, fer vinn kosto. Li fer sa personn, li fer Talut vinn dan sa fason la. Donk, de la, ser frer, ser, nou pe trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, san konte ki li amenn le non Al-Wasi' ansam avek Al-Alim, avek so konesans, me isi pe montre nou ki, ofet, sa Rab la, mem dan donn bann kiksoz, li amenn sa non la. Li amenn le non Wasi', kifer? Zis pou nou pa al krwar dan sertenn moman, be, vremem, kouma mo pou kapav gagn sa? Mo al dekouraze. Zame fer sa. Kone Al-Wasi', pou li tou, tou vas. Vedir li kapav donn ninport kisannla. Li kapav donn ninport kisannla. E koumsa mem, ser frer, ser, kouma Imam Qurtubi ti dir, ki Imam Qurtubi ti dir? Mazinn bien, nou ti dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan Imam Qurtubi ti explik konsernan so nom, Al-Wasi, konsernan so bann lalwa. Li pa met okenn difikilte lor enn personn, sa ki li pa kapav sarye. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "La yukallifullahu nafsan illa," get sa trwa mo la kot vini, "wus'aha." "Illa wus'aha." Get sa trwa let la kot vini. Alhamdulillah, nou konn sa ayat la. Me get Al-Wasi' kot amenn sa. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah subhanahu wa ta'ala pa pou met taklif. Yukallif, pa pou met taklif lor enn insan, exsepte sa ki li kapav sarye. Zordi sa difikilte ki mo ete la, ser frer, ser, et sir, lakoz mo kapav sarye ki Allah finn met mwa ladan. Si mo pa ti kapav sarye, sa Rab la ki ti pou fer? Pa ti pou met sa lor mwa. Zame. Pa dir, "Ayo, pa kapav." Non, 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 non. Si pa kapav, li pa ti pou donn ou. Parski Al-Wasi' ki'nn desid sa. Li kone lor so wus', twa insan, to pou kapav sarye sa. E koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get dan Souratul Baqarah, wi, kan nou pe get dan Souratul Baqarah, kan pe fer nou kone ki Al-Wasi', konsernan so bann lalwa, so bann lalwa. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor lemwa Ramadan. Dan lemwa Ramadan, li koz lor Quran, li koz lor roza, me get ki li dir la. "Yuridullahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra." Li pe koz lor Ramadan, li pe koz lor roza. Sa Rab la, ladan, dan sa ibada la, li dir, sa Rab la, li rapel nou mem, kone li Wasi' selman. An dot mo, li Wasi' konsernan so lalwa. Li pa kouma dir enn diktater, vedir kouma to fer sa de pwin sote, to fer sa kat pwin sote. Non, sa Allahu Rabbul Alamin. To pa pe kapav gard roza, to malad, tir fidya. Tir fidya. Allah oule fasilite pou twa. Get so Wasi' kouma ete. So Wasi', ser frer, ser, pa zis dan so bann nom aster, anver so bann kreatir osi. Sa Rab la, kan li trouv sa insan la pa pou kapav gard roza, li pe koumans ariv 60, 70. Be si lalwa la res koumsa mem, dimoun la pou oblize garde, wi, non? Sa Rab la dir li non. To an vwayaz, to malad, pa garde. Ayyamin ukhar, dan bann lezot zour, to garde. E parey koumsa mem, kan nou reflesi, ser frer, ser, lor bann lalwa ki ena dan swalat. Wi, swalat obligatwar. Me sa dimoun la pe rant dan laz, so de lipie pa pe kapav tini li. Lalwa din ki dir li? Be fer li asize. Fer li asize, twa. Get sa Rab la, so lalwa kouma Wasi'. To pa pe kapav fer li asize, fer li dormi. Fer li dormi, mem to lor lili, to pa pe kapav bouze, to dan lasal, ena serom ar twa, bann la, inn ariv ler swalat, fer li. An, to pa pe kapav fer li kat rakat, fer li de rakat. Get sa Rab la kouma li Wasi' konsernan so lalwa. An, to pa pe kapav fer Zohar, Asar, sa, be fer Zohar, Asar ansam. To malad twa. Fer li ansam, fer li ansam. Parski to pa an bonn sante. To pa dan to mem a 100 %. Fer li ansam. Get sa Rab la kouma Wasi', ser frer. Parey koumsa mem si nou get dan Hajj. Si nou get dan Hajj, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn lalwa pou enn kikenn ki pa kapav al fer, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn permet sa ki nou apel Hajj badal. Ser frer, ser, azordi nou konn valer Hajj, alhamdulillah. Letan mo get mo mama, mo papa, zot ti kontan pou al fer Hajj, me zame zot finn gagn mwayin. Azordi mo ena mwayin. Sa Rab la finn permet dan sa din la, mwa so zanfan, si mo'nn deza al fer Hajj, mo kapav al fer Hajj so mama, papa ki pa'nn deza ale, wi, non? Get sa Rab la kouma Wasi'. Get sa Rab la kouma Wasi', ser frer, ser. Ki mem ki bann la pa'nn ale, mwa so zanfan, apre avwar ki mo'nn deza fer Hajj, mo ale, absoliman kouma dir mama, papa ki'nn fer sa dan zot vivan. Subhanallah. Get Wasi' sa Rab la. Get kouma sa Rab la, li, vreman li larz anver nou lor so bann lalwa. Pli gran lexanp ki ena ankor, ser frer, ser, e nou terminn lor la mem, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan lemwa Ramadan, enn bedwin rantre, li dir, "Halaktu, halaktu, mo'nn fini, mo'nn detrir mwa, mo'nn." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Asiz twa, asiz twa. Asiz twa. Ki'nn ariv twa, ki'nn ariv twa?" Ser frer, ser, pran sa hadith la pou nou al konpran lalwa din. Sa Rab la, kouma finn met li Wasi'. Inn elarzi li. Vedir pa krwar din la. Allah inn dir sa, to pa fer sa, haram. Sa nou ki reazir koumsa. Sa nou ki reazir koumsa. Sa profet la, sa konpagnon la vinn kot li. Ki'nn ariv twa? Ya Rasoulallah, mo gagn relasion avek mo madam, nou ti roza. Oh, to'nn fer sa aksion la. Li kone li pa gagn drwa, sinon kifer li ti bizin rant dan eta koumsa? To pou kapav liber 60 esklav? Ya Rasoulallah, mo pa kapav. To pou kapav gard 60 zour roza enn apre lot? Ya Rasoulallah, mo enn gran dimoun, mo pa pou kapav. To pou kapav donn 60 miskin manze? Ya Rasoulallah, si ena enn miskin ki pli miskin ki mwa dan Madina, fer mwa zwenn li. Get so repons. Vedir li pov la, hein? Pe donn li trwa compensation, trwa kafara pou efas pese ki li'nn al fer. Lakoz li roza. Nanye li pa kapav fer ladan. Kone kosa li pe koze la? Li pe koz ar enn kikenn ki'nn al pran enn hadith, li'nn tap lor Google, li'nn vini, get Allah ki dir, get profet ki'nn dir la. Pa sa la. Li pe koz ar selwi ki limem inn amenn sa lalwa la, la. Ar li, li pe koze la. Li absoliman, kouma dir, lindi mo rant dan klas, misie, mo pa'nn fer devwar. To'nn gagn samdi, dimans, to pa'nn fer devwar, mo pa'nn fer, mo pe dir ou. Kouma lindi gramatin ki nou fer sa profeser la? Kouma li reazir anver nou? Li vinn avek sa profet la mem, li dir li, mo'nn fer sa. Leprofet dir li, abe, to kapav fer sa? Pa kapav. Deziem la, to kapav fer? Pa kapav. Be to kapav donn 60 miskin? Pa kapav. De la, bann la pe partaz tam, leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, donn mwa. Li pran enn ladan, li donn sa konpagnon la, li dir li, al fer sadaqa lor to lafami. Al fer sadaqa lor to lafami. Ser frer, ser, reflesi lor sa hadith la. Pou montre nou sa profet la lor lalwa dinn li, wase. Si sa le mesaze, be selwi ki'nn anvway li la, kalite li pli wase li? Selwi ki'nn anvway li la kom enn profet, ki kalite sa rob la vreman li pli elarzi konsernan so dinn? Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.